November 10, 2025 puinei tingzin khou hei Delhi Red Fort daeng khou ramh khat charyndiam i20 tuang car bangmei khou ruina pokhai pat the, pokhai pana gaanv lu kathumh pu thei the, heikumna gaanv chui dugay hei kabuna bam e. Kading khatna theihmei thu gaanv chachat le twna sa e. Police tuang report thei rayna ammonium nitrate phukmei tuang car ruina pokhai tuang e twna sa e mi hei. Kummei tu tei ammonium nitrate ruina pokhai tuang e, khou hei bomb ruina mak ge. Heikumhpui zaeng khou ruina kadaeng daeng khou bammei tuang area azuh hei puak ganv ngam kasi kasamei azuh hei pat the. First khou thu police nunc guay ruina samei kiu thu mi hei suicide de, suicide attack de twna sa bam khwan e. Tiki thu study sw siang zauc pui ganv khou mi hei ramh mak ge, suicide ramh mak ge, terrorist tuang attack ni bam nuh de twmei ta nai bam e. Tiki thu tabui si cho twmei thu confirm sw mak ge. Ataw phauh hei NIA ruina study charyndiam sw bam di he ataw. Asei daw ruan patmei tuang thouduak hei charyn tuang the twna kandih kun padeih rui ni reaction gang the, Modi rui nganv hei kau pey kan e. Heikumhmei ta tiipatmei mansei rui thu tabui nungc na sina patlou ra ge. Mansei nunc lhun nei thay datmei ki tui mi tuang area kabaanc kataanv kapina pakzuatloumei. Mi daeng khou hospital khou azuh hei kabiumei nunc guay phungc guang the. Kakaimei nunc hei kaniw lun tana zaucloumei, ariuloumei twna guang pui ganv khou hei tizauc mu the twna sa e. Kalam thu kabiu kasi lang tabui za di the. Tabui sina nai tina cho ti ariu mumei twmei thu thay ngam mak khe. Ganvsak ruina samei newspaper, Hindu newspaper khou ruina samei thu mi hei Pakistanmei ruina Indiamei tuang national integrity tei sw kasi chang sw tuang de. Kabam khat ruina samei thu mi hei terrorist tuang attack de. Ganvsak ruina samei thu mi hei suicide de. Tiki thu ataw nchumhmei tei tabui cho twmei tei thay mak ge. Mi tuang background hei zauc khou November 9, 2025 khou hei Jammu and Kashmir tuang police ruina operation daihmei Haryana police tei kazauhna tatkei khang twna nuh rau ri tei. Heikumna khou twn di hei pokhai nuhmei tuang puat explosive swmei azuh KG 350 KG de guay hei phang tow the. Heikumna rifle kummei, ramei tei tamei azuh, ramei tei device gay gaymei azuh, tamei thu azuh e ni Faridabad khou hei phang tow the. Faridabad samei hei Delhi daeng khou naimei tuang city daihmei akhat e. Thow ruina phang kai phang tow tuang cho ta pui ganv khou hei police tuang operation, Haryana tuang police le kazauhna, tow thau Jammu and Kashmir tuang police le kazauhna. Mi hei date 9 puinai e. Tiki thu Red Fort khou pukhaimei thu date 10 puinai e. Heikumna next day puinai hei police tei kai khat khou kaniw operation kei dat the. Kei dat pui ganv khou tini ramh khat pukhai nuhmei tuang chemicals azuh KG 2563 hei phang tow the twna sa e. Mei tuang materials, mei tuang puat nunc guay hei pu e, pukhai nuhmei tuang puat le, mei chaulou nuhmei tuang puat le, mei tuang puat guay hei bomb kasiamh khou sinswmei tuang puat nunc e twna sa e. Police tuang report thei rayna mei kai kanei khou pukhai nuhmei puat ramei tei bomb kasiamh khou sinswmei tuang puat nunc ariumei hei thow ruina bam tuang cho ta pui ganv khou hei Muzammil Shakil samei pu ruina bam tuang e sa e. Kamei hei Jammu and Kashmir khou naimei tuang city Pulwama khou ruina guangmei tuang doctor e twna sa e. Kamei hei doctor de. Kummei zaeng khou ruina police hei Muzammil Ahmad Ganai le, Pulwama tu ruina guangmei Muzammil Ahmad Ganai le Adil Mojid kanei ti hei nim the. Kanei neimei hei doctor sin de. Mei nei hei Islamist mei tuang militant group Jaish-e-Mohammed samei le Ansar Ghazwat-ul-Hind samei le link asak tu nai the twmei ta phu phang e twna sa e. Mei nimmei pu nai kiu ni Faridabad khou hospital akhatna khou taanc chapmei pu nai e twna sa e ci. Tiki thu police ruina kaniw operation kaina puat azuh tei nimphangmei re, car pukhai patmei re, kanei mari nai e mak e twmei ta thu Delhi police ruina officially announce swlou mak e twna sa e. Ataw hei incident ta zauc kai zauc khou November 10, 2025, khwang 6 kana minute 52 Indian Standard Time PM kai pui ganv khou, sam kiu thu tingzin chang zingkam ram ram kai pui ganv khou Red Fort Delhi daeng khou i20 samei tuang car bangmei pukhai pat the. Union Home Minister Amit Shah ruina confirm sw e, sam kiu thu mi hei Hyundai i20 e twna sa e. CCTV tuang footage hei zauc pui ganv khou hei Red Fort daeng khou mi tuang i20 tuang car hei khwang thumh du gay hei thaklou bam e twna sa e, Red Fort daeng khou hei. Heikumna CCTV footage ruina zauc dat pui ganv khou hei mi tuang car hei parking tuang area daeng khou guang ka the twna sa e. Mi hei tabui twn cho pui ganv khou Sunehri Masjid samei bam khou e twna sa e. Sunehri Masjid samei daeng khou e twna sa e. Khwang gay ruina 3 and khwang thumh ruina minute 19 PM khou e samei kiu thu tingzin chaeng the. Heikumna mi tuang gari hei Sunehri Masjid daeng khou hei khwang charuk ruina minute likdei tachat bu phau hei bam the twna sa e tingzin chaeng. Delhi Police tuang Commissioner ruina nkhamhna sa pat datmei thu, mi tuang car, mi tuang i20 Hyundai tuang car hei tabui nungc na sini kamei hei thaklou mak ge. Kamei hei gang thuina kum tat tat bam de twna sa e. Pukhay patmei ganv khou ni tat bam de hei de. Thaklou mak ge twmei tuang idea hei da. Tiki thu mi tuang car hei, tiki thu mi tuang gari hei traffic light ta zauc pui ganv khou Red Fort tuang metro station gate 1 khou hei thaklou e. Heikumna mi tuang gari gate 1 metro station, gate 1 Red Fort metro station daeng khou ruina traffic light ta khwanna kaganv tii dat pui ganv khou tat pat the. Tat patna khwang charuk ruina minute 52 PM kai pui ganv khou hei pukhay pat the twmei ta nai the. Heikumna Commissioner ruina ni sa dat re samei kiu thu, mi tuang car i20 Hyundai hei pukhay pui pui ganv khou hei mansei ni mi car lungc khou tei ganvsak bam de. Heikumna mi pukhay patmei kiu tabui puat cho, bomb ni tabui cho, mi hei bomb rap mak ge twna ataw hei lwmna e. Tiki thu mi hei sure ta sw mak ge. Mi hei tabui cho tabui ganv khou ammonium nitrate explosive peyna swmei samei kiu thu pukhay nuhmei puat, bomb kasiamh khou sinswmei puat nunc, hei nunc ruina pukhay pat tuang de. Eyewitness swmei samei kiu thu pukhay patmei ta mik ruina how changloumei or police ruina report swmei thu mi hei pukhay pat pui ganv khou hei kakhwan talang talangna ramei tei powerful swlang swlang tabui zaeng khou ruina kadaeng daeng bammei tuang gari azuh hei puak kasi ngam kan the. Hei na rap mak ge, kadaeng daeng bammei tuang gari azuh hei mai hei chawlou ngam the. Heikumna kakhwan tan tabui zaeng khou ruina meters azuh dugay phau hei, meters 100 dugay phau hei chu the. Heikumna kaikham phau kanuk kadun ru ru e twna sa e, talang talang twmei thu kakhwan. Delhi Police Fire tuang service ruina sa dat re, kaniw hei khwang 6:50 le 7:05 PM gay khou hei calls azuh hei guang e. Heikumhmei zaeng khou ruina kaniw hei katumh kasanna mi bam khou tei guangna help swlou the. Mi tuang bomb pukhay pat khou ruina mei kaw bammei azuh ti hei khwang chanei ruina minute 29 PM kai pui ganv khou thu ramh guayna normal guang dat the. Tiki thu mi pukhay pat khou ruina, mi tuang car pukhay pat khou ruina mansei gaanv lu kathumh bu thu thei the. Heikumna gaanv chuy bu thu kabiu the twna sa e. Kabiumei hei kaguayna gay thu Lok Nayak Hospital khou guang the. Mansei kasa ruina report sw datmei thu car charuk rickshaw kathumh hei mei kawmei pary the, karun chin how dat mak khe twna sa e. Heikumna khou hei misinformation azuh ni nai e twna sa e. Heikum dim the, lam dim the, lamei pau azuh ni sanduakna sw e twmei ta nai e. Red Fort Delhi daeng khou hei pukhay pat pui ganv khou thu mi tuang area guay ta thu police ruina thing ngam kan the, sibai nunc ruina tiihut dam mak khang thing ngam kan the. Heikumna forensic teams khou hei expert azuh hei heimei nunc hei katun tanai bammei tuang samples ta collect swna study sw khang ruina guang the. National Investigation Agency, NIA ni ariu the. NIA ti hei kage naimei guay phuzin na khang tei kaniw khou nsilou the. Police ruina first swna phangmei thu mi hei suicide attack de twna phang e. Kumna CCTV tuang footage khou ruina zauc pui ganv khou thu mi tuang car hei mask gupna thau bammei ta how e, pukhay patmei khou tei. Report theirayna mi pukhay patmei hei bomb thu ram mak ge, tabui khat si ram mak ge, tiki thu ammonium nitrate khang e twna mpeyna ruina laa gay e. Meic mpeyna laa gay e. Kum tabui zaeng khou ruina area guayna mei kaw pat tuang e twna mpeyna lwm bam e. Ammonium nitrate hei bomb kasiamh khou, any explosive tuang puat kasiamh pui ganv khou hei sinsw tuang e twna sa e. Mi hei Delhi Police ruina Unlawful Activities Prevention Act ti hei sinsw thau the. Sinsw thauna ataw thu ganv nei ti hei nim the, question sw khang ruina, kage naimei ta than khang ruina. Investigate swmei mansei azuh, NIA azuh ruina mi tuang car ta study sw pui ganv khou thow tuang cho tw pui ganv khou hei Umar Mohammad sameipu tuang e twna sa e. Kamei hei Pulwama doctor the. Mi tuang gari hei kakaipouc Kalairiang Chennai e twna sa e. Chennai seven times owner change sw tuang. Kamei hei kra do first khou Faridabad khou puat azuh, bomb kasiamhmei puat azuh, pukhay nuhmei puat azuh hei nimtow kummei pu le twna taanc chammei nunc e twna sa e. Heikumhmei tuang thouduak patpui ganv khou hei Delhi khou nai bammei tuang city azuh guay tini ataw thu security ruina tai sw the twna sa e. Security ruina chapchan zauc sing khang lou the. Heikumna ravchap tuang ravkai azuh tini ataw thu security ruina mpeyna control sw the tha twna sa e. Kumna mi ganv khou hei Indiamei tuang President Droupadi Murmu ni mpeyna karit lana sw the. Heikumna Narendra Modi, Indian Prime Minister Narendra Modi hei Bhutan da visit sw khang nai tuang. Tiki thu heikumhmei thouduak patpui ganv khou kandihmei guay rui ningmei thu kamei hei Bhutan tu tat makna cancel sw pung e twna ning e twna sa e. Tiki thu cancel sw makpui zaeng khou ruina kandihmei guay hei mpeyna nungai makmei phungcduak e. Tiki thu kamei Pahalgam terror attack swpui ganv khou kamei lungding lana chapchana khung khang kani de samei ta kumna thu kamei hei sa pat dat muai. Amit Shah ruina ni hospital tu azuh ariu the, heikumna pukhay patpui bam khou tini guang the. Opposition, Lok Sabha khou opposition tuang leader Rahul Gandhi ni sa e, meic kumhmei thouduak hei mpeyna nungai mak ding e da. Extremely heartbreaking and concerning twna. Arvind Kejriwal ruina sa e, heikumhmei tuang thouduak hei mpeyna karuang kabaumei tuang thiak ri the. Kumna US tuang ambassador ruina sa dat e, United States hei aniw hei mi tuang situation khou mi tuang thouduak khou hei mpeyna zauc sin bam de, heikumna mi tuang area khou hei zauzauna tat ro, guang ri ho twna kamei kaniw rui ni advice tiilou e tei Delhi khou. Heikumna UK, Russia, Afghanistan, Argentina, France, Iran, Japan, Maldives, United Kingdoms hei country azuh European Unions, European tuang, Europemei tuang countries azuh ruina ni nzianmei tuang message tha guang e, heikumna India ta support sw bammei de twna heikumhmei message hei tiguang e twna sa e asei daw luan hei. Nkham khou hei, mi tuang thouduak khou hei full information mak ge. Ataw NIA ruina ram tei forensic science ruina azuh hei study sw bam de. Tabui si chu, thow ruina chu, akumhmei thiak chu, tabui chu twmei ta study sw bam de, ataw ganv khat na rui sina thaymei tuang ram mak ge. Meic guayna ta thuanc ku the. Full detail patpui ganv khou ai upload swlou dat bam de suai makna. Thow ruina cho, tabui sw tina cho, akumhlou tina cho twmei tei suai makna upload swlou dat puni e report phangpui ganv khou. Thank you, meic guayna ta zaucraumei khang tei.